Promesanan pa e último dianan. Promesanan pa e Iglesia. Nos mester kòrda ku e Iglesia, aunke kon debilitá i defektuoso ku e por ta, ta e úniko opheto riba tera riba kua Kristu ta pone su atenshon di mas supremo. E ta wak e konstantemente ku preokupashon i ta fortalesé dor di su spiritu santu. Nada otro den e mundu aki ta asina presioso pa Dios manera su Iglesia. Nada otro no ta wòrdu vigilá dor di dje ku un kuido asina yalurs. E Iglesia di Kristu ta Dios su agensia pa e proklamashon di e bèrdat. E ta outorisá dor di dje pa hasi un trabou speshal, i si e ta leal na Dios, obedesido na su mandamentunan, lo biba den dje e eksilensia di poder divino. Si e honra e Señor Dios di Israel, no tin ningun poder ku por para kontra di dje. Si e keda fiel na su lealtat, e forsanan di e enemigu lo no por vensé mas. Señor tin su agensianan ku el a nombra, i un iglesia ku a biba dor di persekushon, konflikto i skuridat. Hesus a stima e iglesia i a duna su mes pa e iglesia, i e lo yen'é, refin'é i elev'é pa asina e por para firme meimei di e influensianan korupto di e mundu aki. Hendenan nombrá dor di Dios a wòrdu skohé pa vigilá ku un kuido yalurs, ku persistensia vigilante, pa e iglesia no wòrdu tumbá abou dor di e eventonan malbado di Satanas, pero ku e iglesia por para den e mundu pa promové e gloria di Dios meimei di hende. Un kongregashon por ta esun di mas pober den e pais. Su aparensia eksterior por ta sin atrakshon, pero si e miembronan ta poseé e prinsipionan di e karakter di Kristu, angelnan lo uni huntu ku nan den adorashon. E alabansa i gradisimentu for di kurasonnan gradisido lo subi yega na Dios manera un ofrenda dushi. Dios lo traha poderosamente pa nos. Nos no mester tin miedu ku e lo no kumpli ku su promesanan. E ta e bèrdat eterno. Nunka lo e kambia e aliansa ku el a hasi ku esnan ku ta stim'é. Su promesanan ku el a hasi na su iglesia ta para firme pa semper. E lo hasiel un ekselensia eternal, un alegria pa hopi generashonnan. Ounke ku Dios no ta biba den e tèmpelnan trahá ku mannan di hende, e ta honra ku su presensia e asambleanan di su pueblo. El a primintí ku ora nan bini pa busk'é pa rekonosé nan pikánan i pa resa pa otro, ku e lo kontra ku nan dor di su spiritu. Nos Dios ta un Tata tierno i miserikòrdioso. Su servisio no mester wòrdu mirá komo un ehersisio preokupante i un ehersisio ku ta hasi e kurason tristu. Mester ta un plaser pa adorá Señor. E ta nan mihó amigu, i ora nan ador'é, e ta ferwagt di ta huntu ku nan pa bendishoná nan i konsolá nan, yenando nan kurasonnan ku alegria i amor. Vários bia, e presensia di Kristu i di e angelnan ku ta sirbi ta wòrdu manifestá den e asambleanan di e pueblo, pero te ainda tin hopi ku no sa esaki. Nan no ta discerní nada ekstraordinario, pero na algun e Salbador su presensia ta wòrdu revelá. Pas i alegria ta animá nan kurason. Nan ta wòrdu konsolá, enkurashá i bendishoná. E iglesia ta e opheto riba kua Dios ta pone den un sentido speshal su atenshon di mas supremo. E iglesia ta e teater di su grasia, den kua e ta deilaitá di revelá su poder pa transformá kurasonnan. E iglesia ta e wardadó di e rikesa, e rikesa di e grasia di Kristu, i via di e iglesia por fin por manifestá e final i kompleto presentashon di e amor di Dios na e mundu, ku lo bai wòrdu iluminá ku su gloria. E orashon di Kristu pa e iglesia por ta un, manera kon e tabata ta ku su Tata, por fin lo wòrdu kontestá. Dios a traha pa su yunan den nan pruebanan di mas grandi, ora tabata parse di tin e speransa di mas ménos ku e kalamidat por a wòrdu prevení. E inventonan di hendenan malbado, e enemigunan di e iglesia, ta sumiso na Su poder i Su providensia ku ta dominante. E por move riba e kurasonnan di e lidernan polítiko. E furia di e turbulento i di esnan malkontentu, esnan ku tin rabia riba Dios su bèrdat i su yunan, por wòrdu birá pone un banda, mesun kos manera e riunan di awa ta wòrdu birá, si E ordená esaki pa wòrdu hasí asina. Orashon ta move e man di Omnipotensia, E ku ta reuní e streanan na òrdu di e shelunan, kende su palabra ta kontrolá e olanan di e profundidatnan. E mesun Kreador infinito lo obra na fabor di su pueblo si nan yama riba dje ku fe.